إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله كثيرا ومقصي الله سبحانه وتعالى قصي بهم فيه، والحمد لله الذي وفقنا لصلاة المغرب، الحمد لله nous a facilité de prier. Et donc on continue ce qu'on avait entamé la semaine passée. نواصل فيما بدأنا به الأسبوع الفارط، وهو عن الذكر وفوائد الذكر وأجور الذكر. On avait commencé à parler la semaine dernière de l'évocation, la récompense d'évoquer Allah سبحانه وتعالى، ما هي فائدة ذكر الله سبحانه وتعالى، وأحكام الذكر وأدب الذكر. Et juste avant de commencer, قبل أن نبدأ، هناك سؤال لم نطرحه في الأسبوع الفارط. Avant de commencer, il y a une question qu'on ne s'est pas posée la semaine dernière. وهي ما هو حكم الذكر؟ ما هو حكم الذكر؟ Quel est le statut d'évoquer Allah سبحانه وتعالى؟ Parfois, à part les prières ou autres, souvent on se voit avec des gens pour des assises de science ou de dunya. نجلس مع الناس في مجالس دنيا أو دين أو غيرها. وما هو حكم ذكر الله في هذه المجالس؟ كنت نقول رجال لما نجلس مع الناس، ما هو حكم ذكر الله سبحانه وتعالى؟ يقول الرسول عليه الصلاة والسلام في حديث صحيح: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ديرة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. انظروا الآن في الحديث، الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه. Il n'y a pas des gens qui s'assoient dans une assise sans y évoquer Allah subhanahu wa ta'ala et sans prier sur le prophète sans que ça soit إلا كان عليهم تيرة أي حسرة يوم القيامة، sans que ça soit pour eux un regret. Ils vont soupirer, ils vont regretter cette assise يوم القيامة. فإن شاء عذبهم، si Allah subhanahu wa ta'ala le veut il est châti، وإن شاء غفر لهم، et si Allah le veut il leur pardonne. هذا الحديث استنتج منه الألباني رحمه الله وكثير من العلماء إن ذكر الله في كل مجلس من المجالس واجب، والصلاة على النبي على الأقل مرة واجب. دو سو حديث شيخ الألباني أون بخومييه أونتخ أوتخ صاباي بوكو العلماء رحمهم الله إيزون ديفيو دو سو حديث إن الإنسان في كل جلسة يجلسها مع الناس يجب عليه أن يذكر الله ولو مرة، وأن يصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ولو مرة. وكما قال ابن عبد البر رحمه الله لا تغفر بخسار إلى غيبة فعل الذكر سؤال ما ذكر لشان كما تيحشر أو موين أن توامير دي فاتش avec des noms musulmans ou autres tu n'as pas honte أو موين أن توامير سبحان الله والحمد لله مديمان إي صلي على النبي اللهم صلي وسلم على نبي محمد. لكن في أي جلسة واجب علينا أن نذكر الله على الأقل مرة وأن نصلي على النبي مرة. فكما قال الإمام الزهري رحمه الله: إذا طال المجلس كان للشيطان فيه نصيب. قال لاسيز بخان دو تان، الإنسان لما يجلس مع الناس نصف ساعة أو ساعة الشيطان يبغى تخيل مينيموم وفوبي الله. كما قال الله سبحانه وتعالى: استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. الشيطان إلي زار دوميني إلي راه في أوبلي ديفوكي الله. قال بيرسون إلي أوبلي ديفوكي الله ساسي دوميناسيون الشيطان، وإذا أنت ذكرت الله تشادوميني الشيطان. دونك الانسان لما ياتي للمجلس كان تيلافر ديجا يذكر الله على الاقل مره، اما هو يذكر في نفسه مينيموم سي تي فاب تعرف با على فا رابولي الله تو رابول تو الله تو ميم مثلا سي الحمد لله تي فور شو في رابول. واضح الاذن حكم الذكر في كل مجلس من المجالس سواء في دين او دنيا واجب علينا ان نذكر الله على الاقل مره ونصلي على النبي عليه الصلاه والسلام على الاقل مره. واضح من هذا الحديث الذي قلته امامكم. ثم قلنا الله سبحانه وتعالى يقول يثني على عباده فيقول: والذاكرين الله كثيرا. والله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ويقول مجاهد رحمه الله في تفسير هذه الآية: لا يكون العبد من الذاكرين الله كثيرا حتى يذكر الله قائما وقاعدا ومضطجعا. مجاهد رحمه الله عند التابعي يجي لا بيرسون il ne sera pas parmi ceux qui évoquent Allah beaucoup tant qu'il n'évoque pas Allah debout assis et allongé. الإنسان لا يكون من الذكرين الله كثيرا حتى يذكر الله قائما وقائما مضطجعا. هذا لسادة الجنراسيون دو لوكرون بارونس تي فاسيل بوغ اوب فو لي فوايي كانوا على الفطر كانوا على النية يسولاد بسم الله توكلت على الله يسوغ دو لا ميزان يغنق بسم الله يفي توجور توعى دائما يذكر الله. إيزون بو دو علم لو بو كيزون لو براتيك اي نو إلا ما رحمها ربي لو كونتخير. ألوغ كو سي كوم جو فوزي دي لا سمان باسي لا بيغسون à chaque situation il dit le fait qui correspond il fera partie de cela. الانسان لما يكون مضطجع لما ينام يذكر الله قبل النوم، لما يخرج من المنزل لا يدبو
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله كون جو ماسوا بوغ مانجي بسم الله على فين الحمد لله وكرتي دوبو جي فوكي اسي جي فوكي اي الونجي جي فوكي الحمد لله. اذا الانسان يحاول يكون من الذاكرين الله كثيرا. فالذكر كما قلنا عباده سهله واجر عظيم. وقلنا ان ان ان, إن ابن القيم رحمه الله ذكر ان هناك اكثر من 100 فائده للذكر. ابن القيم رحمه الله كان صفاو من كبار العلماء قال ان للذكر اكثر من 100 فائده. في هذا الكتاب الذي امامك درس ليك كي دوفون فو يجي كا بلوس دو 100 بيان في 100 ميريت او فات دي فوكي الله سبحانه وتعالى. اي اون فان سيتي ان شاء الله نجيزا انا في كومونس لا سيمين باسي اون فاس رابولي سكو انا جي ونواصل هذا الاسبوع. قلنا في الاسبوع الفائت اول فائده من فوائد الذكر ان الذكر فيه اجر عظيم. الانسان لما يذكر الله لا بيرسون كونتيني فوك الله سا لي بيرمي دافوار ريكومبونس انورم. اول فائده من فوائد الذكر هو الاجر العظيم. انا في سيتي ليكزوم دو كوران القران من الذكر. القران فيه 300 الف حرف دو القران 300 لتر كل حرف على الاقل 10 حسنات شاك لتر مينيموم تي حسنات 300 فوا 10 سافي كومبيان 3 مليون حسنات. الشاكين دونتخ نو وكل مسلم بيننا كما يقول العلماء اكثر وقت الختمه هو 40 يوم. اذا فات الانسان 40 يوم هذا يكره يغنقد المكروه. يقول الامام القرطبي رحمه الله انت خوف ماكسيموم مي كوم لي كومبانيون كانوا يختمون في اسبوع. اذا على الاقل في اسبوع هو ماكسيموم 40 جور سا سي ماكسيموم اللي اوكيبي لا بيرسون اللي مالاد. دونك الانسان قلنا اول فائده من فوائد الذكر هو الاجر العظيم. انا في سيتي ليكزام تو عاد مارشي كلا بيرسون اللي غادر مارشي ان ريكومبونسي نو. الانسان لما يقول سبحان الله وبحمده 100 مره الله يغفر له ذنوبه. والله سبحانه وتعالى قال في الحديث كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الرسول عليه الصلاه والسلام ماذا قال؟ ثقيلتان في الميزان لان يوم القيامه كما هو اصح الاقوال عند اهل السنه يوزن العامل والعمل وصحف الاعمال يوم القيامه نو اون فاتر بوزي نو ساكسيون فاتر بوزي انسي كو لي ليفري ويا نو ساكسيون تو سا سافا تر بوزي. اي سي تي دي بوكو سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سافا تر تري لو سور لا بالانس يوغا اون بالانس يوم القيامه فيها كفتان ان كوتي بور الحسنات ان كوتي بور البيشي. ريغاردي سي دي بارول فاسيل Si on passe toute notre vie, laisse être ça, comme le Prophète Hassan. Même toute ta vie, tu dis tout ce dhikr, alhamdulillah, ça suffit. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Khafifa, et c'est lourd sur la balance, et c'est très aimé chez Allah. Au plus tu vas le dire, au plus Allah va t'aimer. Regardez, moi, le chrétien, on trouve du temps pour parler de n'importe quoi à la mosquée. Alors qu'Allah, subhanahu wa ta'ala, m'a dit à la masajid, dans le surat al-Hajj, masajid ou yudhkara ou fiha, ismullahi kathira. Des mosquées où on évoque beaucoup le nom d'Allah. Nous, si on évoque Allah, déjà un peu, c'est bien à la mosquée. Que dire beaucoup? Qui parmi nous, il fait 100 fois astaghfirullah dans la mosquée? 100 fois, subhanallah. Pourtant, Allah, dans le surat al-Hajj, c'est le même courant qu'on a tous, il faut faire ismullah et kathira. C'est pas, il faut un dhikr, il faut beaucoup de dhikr à la mosquée. À la mosquée, nous, dehors, c'est très peu, la marahmara, puis que dire à la mosquée? Regardez. Et dans l'awul fa'idah, min fa'idah al-dhikr, il y a l'ajr al-azim. Thani fa'idah, min fa'idah al-dhikr, qu'on إن الإنسان لما يذكر الله الله سبحانه وتعالى يذكره. Quand tu évoques Allah sur terre, الله سبحانه وتعالى t'évoque au-dessus des cieux. الله سبحانه وتعالى ماذا قال؟ فاذكروني أذكركم. Évoquez-moi, je vous évoque. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام قال الله في الحديث القدسي من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Celui qui m'évoque en lui-même, je l'évoque en moi-même. Et celui qui m'évoque devant une assise, je l'évoque devant une assise meilleure. Là, c'est une assise des musulmans, chacun ses péchés. Allah subhanahu wa ta'ala, il va t'évoquer devant une assise que des anges qui sont consacrés à son adoration. Regardez, la récompense est énorme. Et ça, comme dit mon père, rahimahullah, ça suffit comme bien fait. Toi qui fais des péchés, Allah subhanahu wa ta'ala t'évoque. Devant les anges au-dessus des cieux, ça suffit. On est qui pour qu'Allah nous évoque? إذا ثاني فائدة من فوائد الذكر هي أن الإنسان لما يذكر الله فوق الأرض الله سبحانه وتعالى يذكره فوق السماوات. واضح؟ ثالثا troisièmement si vous pouvez me rappeler à pas de moi parce que ça c'est une révision si la révision elle a besoin de révision donc barakallahu fik ça va être la quatrième barakallahu fik c'est bon on va la dire maintenant barakallahu fik. ثالثا الذكر في حياة القلب. on a dit ذكر dans le ذكر il y a la vie du cœur. الذكر يحيي القلب ويلين القلب. الذكر يدون لا في او كور الى دوسي لو كور
الرسول عليه الصلاة والسلام يقول مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. L'exemple de celui qui évoque Allah et celui qui n'évoque pas Allah, c'est comme le vivant et le mort. المسلم يذكر الله فهو حي والكافر يذكر الله حي ميت. Il est mort vivant. Il n'évoque pas Allah. Il ne dit pas بسم الله, il ne dit pas الحمد لله. Il ne se rappelle pas d'Allah. Il est vivant, il est mort. Alors que le musulman, il est vivant. Son cœur, il est vivant. Il يذكر الله. وقلنا أن الله سبحانه وتعالى في سورة الحديث قال أَفَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ. N'est-il pas venu le temps à ceux qui ont cru pour que leur cœur ils ont le khushu'a, ils frémissent pour le rappel d'Allah. Et Allah il a parlé de la dureté des cœurs. Et juste après, Allah ماذا قال أَعْلَمُوا إِنَّ اللَّهَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Sachez qu'Allah il fait vivre la terre après sa mort. وهذا قال عنه ابن عباس رضي الله عنه هذا فيه أن الذكر يلين القلب. الله سبحانه وتعالى بالذكر يلين القلب. ابن عباس إلى فرليه دو سي دو فيرسيه قال الله سبحانه وتعالى تكلم عن قسوة القلب. يعني كون يسون بلو دور كان روشي. Et après, juste après, Allah سبحانه وتعالى قال الله يحيي الأرض بعد موته. Allah avec la pluie, il fait vivre la terre qui était morte. كذلك الله بالذكر يحيي القلب الذي كان ميتا. Allah بالذكر, il fait vivre le cœur qui était mort. Regardez. Et on a dit la parole d'Ibn Taymiyyah رحمه الله الذكر للقلب كالماء للسمك. Le ذكر pour le cœur, c'est comme l'eau pour le poisson. Le poisson, لما يخرج من الحوت, لما يخرج من الماء يموت. Le poisson, il sort de l'eau, il meurt. كذلك القلب, إذا لم يكن فيه الذكر يموت. كذلك, de même, le cœur, quand il n'y a pas de ذكر dans le cœur, il meurt. Il meurt. Et même, quelqu'un est venu à Hassan al-Basri, رحمه الله, قال له, أعطيني شيء ينزع قسوة القلب. Donne-moi une chose qui adoucit mon cœur. Qu'est-ce qu'il lui a dit ? Il lui a dit أذب قسوة قلبك بذكر الله. Fais fondre la dureté de ton cœur avec le rappel d'Allah, l'évocation d'Allah. بذكر القلب يلين. Avec le ذكر, le cœur il devient doux. Il est touché par les versets, etc. Et on avait dit, le cœur du musulman doit être vivant. Le prophète, on avait dit, il disait اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع. Un cœur, il n'y a pas le khushu. Un cœur qui est malade, qui est mort. Et que le cœur il est mort, il n'y a pas de larmes dans les yeux. Les versets, il ne va pas le toucher. Donc, fais le fait de faire le ذكر. Le ذكر fait حيات القلب ويلين القلب. Le ذكر, il donne la vie au cœur, il adoucit le cœur. واضح. رابعا قلنا ان الذكر يجلب الطمانينه والسكينه. Le ذكر il apaise le cœur, il donne le repos au cœur. الله سبحانه وتعالى ماذا يقول في سوره الرعد سوره التناه الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الا بذكر الله تطمئن القلوب. Ceux qui ont cru et leur cœur s'apaise avec l'évocation d'Allah. N'est-ce pas avec l'évocation d'Allah que le cœur s'apaise? Regardez, الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Leur cœur s'apaise. Il s'apaise avec quoi? بذكر الله. Et Allah il insiste, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. N'est-ce pas avec l'évocation d'Allah, avec le fait que le cœur s'apaise? Regardez, jusqu'à Ibn Taymiyyah رحمه الله يقول أعظم اللذات لذة عبادة الله وذكره وعبادته. Le plus grand plaisir, c'est le plaisir de connaître Allah et d'évoquer Allah. ويقول أيضا, regardez, mais ça c'est nous, moi je fais que rapporter les paroles. Ça c'est les gens, ils ont goûté à la douceur du ذكر. ابن تيمية رحمه الله يقول في الدنيا جنة من لم يدخلها لا يدخل جنة في الآخرة. Dans ce paradis, il y a un paradis. Celui qui ne rentre pas, il ne rentre pas au vrai paradis. C'est lequel? C'est le paradis du ذكر, de l'adoration. جنة في الدنيا قبل الآخرة. ما هي؟ هي جنة في الذكر. لأن الثواب, ثواب الحسنات في الدنيا قبل الآخرة. Comme on l'avait dit dans plusieurs cours, l'adoration, le fait d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala, on en a la récompense ici avant le paradis. Non, il te dit, ouais, mais je profite. Non, l'insan, lama ya'bud Allah, عنده حلاوة في الذكر, عنده طمأنينة في القلب في الدنيا قبل الآخرة. حتى قال ابن تيمية أعظم النعيم نعيم القلب وأعظم العذاب عذاب القلب. Le plus grand des plaisirs, c'est le plaisir du cœur. Et le plus grand des châtiments, c'est le châtiment du cœur. Des fois, la personne, comme ابن تيمية رحمه الله, plusieurs علماء, ils étaient en prison, mais leur cœur, ils étaient dans un paradis. Et parfois, la personne, il est dehors, il a tout, mais son cœur, il souffre. Parce que le plaisir et le bonheur, c'est celui du cœur. واضح. وكما قال يا نبي جيم رحمه الله ماذا يقول سي ابخي اذا كنت بعد العباده لا تشعر بلذه وحلاوه فاتهم عبادتك سي ابخي لادوراسيون تشا با دو بو تشا با دو بليزير اكوس لادوراسيون لان رب سبحانه وتعالى كريم شكور الله الي جينيرو الي ريكونيسون الله كنت تشوف كيك شوز يتو ريكونبونس ايزي افور دو نو كما قال ابن القيم رحمه الله ان الابرار لفي نعيم الله ماذا يقول دون اون سوره كون كوني توس ان الابرار لفي نعيم وان الفجار لفي جحيم. الابرار لي بيو ils sont dans le na'im, ils sont dans le bonheur. وان الفجار لي بيرفير لفي جحيم ils sont dans la souffrance, dans le châtiment. وابن القيم يقول النعيم هنا نعيم الدنيا وفي القبر وفي الاخره. Le plaisir ici, le bonheur c'est ici,
c'est sous terre, c'est sur terre, sous terre et au paradis, bi'idh Allah. Donc si on adore Allah, on fait du zikr, on n'a rien, c'est un problème. Voilà. لأن الذكر فائدته في الدنيا قبل الآخرة. Les bienfaits du zikr, ils sont ici avant le delà. Ton cœur, il est bien. Tu as le sourire, tu te sens bien, tu es apaisé, tu as le repos, les gens ils vont voir des psychologues, etc. Alors que nous, on n'a pas besoin. Et bien, رابع فائدة من فوائد الذكر هي أن الذكر فيه طمأنينة القلب. واضح؟ Cinquièmement, قلنا الذكر يحفظ ويبعد الشيطان. Le ذكر préserve et éloigne le شيطان. قلنا, on a dit un des exemples, l'adhan, ça fait partie du ذكر. Et on a dit dans les invocations du matin et du soir, on a qu'à être comme si, et d'accord, on est à si on récite à être comme si le matin, nous préserve des djinns jusqu'à l'après-midi, et si on la récite l'après-midi, nous préserve des djinns jusqu'au soir, ou et d'accord, on est à Kabla Naum, t'ahfad al-Mash Shaitan, hat al-Sabah. Être comme si, c'est min al-Qur'an, ou al-Qur'an min al-Dhikr, et d'accord, on est à Sabah, ou al-Masa, ou Kabla Naum, t'ahfad al-Mash Shaitan. Regardez, هذا مثال على سبيل المثال. L'insan, لما يذكر الله, يبتعد عن الشيطان حتى الله سبحانه وتعالى ماذا قال قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس ماذا قال ابن عباس رضي الله عنه قال الوسواس الخناس هو الشيطان جاثم على قلب ابن آدم فإذا سهى وغفل وسوس وإذا ذكر الله خنس وقال ابن عباس كيجي pour ça le tafsir c'est important al waswas al khannas c'est qui le waswas al khannas on le dit tous les jours mais des fois on ne sait pas al waswas al khannas c'est le shaitan il dit al shaitan il est accroupi sur le cœur du fils d'Adam et si le fils d'Adam yasra wa yaghfal il oublie il est distrait shaitan il va faire le waswas il vient quand tu es distrait wa idha zakara Allah khannas et quand tu évoques Allah shaitan il recule il se retire regardez donc voilà attaque des fois si toi tu fais zikr shaitan il s'éloigne tu fais pas zikr c'est shaitan il va s'occuper de toi comme on a dit dans l'aïe استحوذ عليهم الشيطان فانساهم ذكر الله le shaitan il les a dominés il leur a fait oublier d'évoquer Allah comment toi Allah subhanahu wa ta'ala ne nous oublie pas mais nous on l'oublie comme قال احد كيف نغفل عن الذي لا يغفل عنا comment on oublie celui qui ne nous oublie pas Allah il nous oublie pas il nous donne les bienfaits matin et soir et nous on l'oublie comment et bien ça c'était cinquièmement le dhikr yahfad min ash-shaytan sadisan l'angrette dans les nouvelles pardon le dhikr Allah yutahhiru al-qalba min an-nifaq regardez c'est important le dhikr Allah yutahhiru al-qalba min an-nifaq le fait d'évoquer Allah ça purifie le cœur de l'hypocrisie et les sahaba vous le connaissez tous hatta il est venu 40 parmi eux ils avaient peur de l'hypocrisie hatta Omar ibn Khattab il est venu à Hudhayfa ibn al-Yaman qui a vu la liste des hypocrites il lui a dit ce que je fais partie d'eux Regardez. وكما قال الحسن البصري لا يخاف النفاق الا مؤمن. N'a peur de l'hypocrisie que le croyant. Chacun de nous doit avoir peur de l'hypocrisie. Nous, on se sent à l'abri de l'hypocrisie. Omar ibn al-Khattab, le meilleur, une des meilleures des créatures, il avait peur de l'hypocrisie. Que dire de nous? Regardez. Et un des remèdes pour ne pas être hypocrite, c'est quoi? C'est le dhikr. Allah subhanahu wa ta'ala, ماذا يقول عن المنافقين؟ كان يقول إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Quand ils se lèvent pour la prière, ils se lèvent avec paresse. C'est pour ça que Ma Abbas dit quand tu te lèves, et d'un point de salat, ne te lèves pas avec des grimaces. On dirait le policier t'a réveillé. Non, tu te réveilles pour Allah avec le sourire. En te réveillant avec grimace, avec flèche, tu as ressemblé aux hypocrites. Et d'un point de salat, tu n'as pas beaucoup seul. Pourquoi? Parce qu'il prie pour les gens. Le vrai qui prie pour Allah, il n'a pas. Au contraire, je remercie Allah, il me permet de rajouter une prière. Comme le livre est venu dans le hadith, deux frères, un est mort avant l'autre, mais l'autre, il a prié plus que l'autre. Le prophète a.s. il a dit, si vous savez, regardez, une prière en plus, ça peut te faire entrer au paradis. Se lève avec paresse, surtout là, ça va reculer l'heure de sauf, Aïcha, etc. Regardez, comment? Donc, Allah subhanahu wa ta'ala dans le verset, il dit, « Iza qamu ila salati qamu kusala, yura'un al-nas. » Parce qu'eux, ils adorent Allah pour que les gens les voient, par ostentation. Et après, qu'est-ce qu'Allah dit? « Wa la yadhkurun Allah illa qalila. » Et ils n'évoquent Allah que peu. Donc, minimum déjà, الإنسان الذي لا يذكر الله أو يذكر الله قليلا قليلا هذا يتشبه المنافقين. celui qui évoque Allah peu, il ressemble aux hypocrites. déjà ça, ça suffit comme défaut, comme chose honteuse. que dire? regardez, c'est pour ça Ubay ibn Ka'b رضي Ka'b ibn Malik رضي الله عنه, un des compagnons, des grands compagnons, il dit: من أكثر من ذكر الله بلغ من النفاق. celui qui fait beaucoup d'évocation, Allah سبحانه وتعالى يحفظه من النفاق. Par rapport à ce verset, regardez les compagnons.
من أكثر من ذكر الله بريئا من النفاق. Celui qui fait beaucoup d'évocation d'Allah, il sera préservé, protégé, éloigné de l'hypocrisie. Voilà. إذن من أعظم الأشياء التي تطهر وتبعد عن النفاق هو ذكر الله. Vous avez compris les frères? D'après le verset, d'après la parole du compagnon, une des choses qui t'éloigne de l'hypocrisie, c'est le fait de beaucoup évoquer Allah. C'est pas évoquer Allah, non, parce que même les hypocrites, ils évoquent Allah. كان لا يذكرون الله إلا قليلا وكما قال حسن البصري في التفسير وقل ذكرهم لأنهم لا يذكرون لله وقال دين حسن البصري. إذا جيل الذكر اللي تتخبر بوكو بس كيلو فيزي توا بور الله سي فو لو ذكر بور الله يبقى يتخبر بوكو بس كان بليزير Toujours je vais essayer de rajouter, mais eux, comme ils ne faisaient pas pour Allah, ils faisaient très peu, juste pour avoir entre guillemets la protection. Regardez. Donc l'insan yadkur Allah kathira, likay yahfadh min al-nifaq. D'où l'importance de demander l'aide d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète alayhi salatu wa salam, maza qala li Mu'adh, ya Mu'adh inni uhibbuk. Ya Mu'adh, je t'aime. Regardez l'introduction. Il lui a dit, je vais t'apprendre un doua, taqulu dubra kull salat. Tu le dis après chaque prière. مكتوبة في شرط خير obligatoire. ما هو هذا الدعاء؟ يجب علينا أن نحفظه. أن دعاء الخلق. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الله أدموا. شاب زوج بنت الله. لولا الله لا تذكر الله. si c'est pas Allah, tu n'arrives pas à évoquer Allah. Allah peut te rendre muet à chaque instant. Allah peut t'empêcher. الذكر توفيق. كما قال ابن عثيمين. regardez le ذكر. c'est une des choses les plus faciles. mais peu de gens ils évoquent Allah. concentrez-vous les frères. les yeux ils bougent, le cœur il va bouger avec. Donc, الذكر قلنا قال ابن عثيمين هو من أسهل الأشياء لكن قليل من يذكر الله. pourquoi? parce que ça vient d'Allah. la réussite vient d'Allah. et donc je demande à Allah de m'aider à l'évoquer. et c'est un dua que le prophète عليه الصلاة والسلام il a pris à Mu'adh, un des meilleurs compagnons. il sera devant les savants يوم القيامة. il lui a dit, après chaque prière obligatoire, on avait dit c'est avant le salam ou après la prière, la divergence. اللهم عني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Allah, aide-moi على ذكرك à t'évoquer وشكرك à te remercier وحسن عبادتك à bien t'adorer. tout le monde adore Allah mais à bien l'adorer. ça c'était sixièmement. إذن سادسا الذكر يطهر القلب من النفاق. سابعا الذكر يزيل الهم والغم عن القلب. الذكر يزيل الهم والغم عن القلب. الذكر يلوان la tristesse, le chagrin, le stress de la personne. regardez comment الله سبحانه وتعالى رسول عليه الصلاة والسلام جاء في الحديث في الكرب quand il était dans la difficulté dans le chagrin qu'est-ce qu'il disait يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. et le même il est venu une évocation à dire quand on a la tristesse c'est quoi اللهم إني عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك إلى أخيه اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي وجلاء حزني وذهاب همي. tu demandes c'est un dua qui est dans cette adèle الله fasse que le courant ça soit le printemps de mon cœur et ça enlève mon chagrin, ma tristesse. regardez la tristesse et maladie, il y a le médicament de l'islam. حتى جاء عن ابن كثير رحمه الله قال عطاء ابن أبي رباح رحمه الله ما استمع محزون إلى سورة يوسف إلا استراح. c'est venu d'un tafsir ابن كثير رحمه الله عطاء ابن أبي رباح عند grand tabi'i. qu'est-ce qu'il dit? il n'y a pas une personne triste qui écoute سورة يوسف. elle écoute سورة يوسف sans que sa tristesse part. il est reposé, sa tristesse part. pourquoi? Yusuf, regardez, comme il a dit, il a été rapporté, Yusuf alayhi salam, il n'y a personne qui a souffert de l'amour comme moi. il a dit, لم يتعذب أحد مثلي في الحب. comment? أحبني أبي فألقيته في الجب وأحبتني أمرأة العزيز فألقيته في السجن. il a dit, mon père il m'a aimé, on m'a jeté dans le trou. et la femme de l'Aziz, elle m'a aimé, on m'a mis en prison. regardez, c'est une personne qui a le plus souffert. il a le plus souffert dans le trou, dans la prison et à la fin il a eu la victoire. tu vois les tristesses qu'il a eues, c'était un prophète, il avait la moitié de la beauté, tu te dis moi je suis qui pour que je souffre pas comme lui. regardez, c'est Ata ibn Abi Rabah, un grand tabi'i le dit. ça c'est l'écouter, que dire de la lire, que dire de lire le Coran. on avait dit Allah subhanahu wa ta'ala yaqul shifa' lima fi soudour. c'est une guérison pour ce qu'il y a dans les poitrines. le Coran ça guérit le cœur, le corps et l'âme. ça guérit ton âme de la tristesse, du stress, de la dépression. Donc le zikr, mais c'est pas un khas, le Coran, ça enlève quoi? la tristesse et le chagrin. واضح? et le prophète, عليه الصلاة والسلام, qu'est-ce qu'il disait? dans le dua, il disait, اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Allah préserve-moi من الهم ومن الحزن. de la tristesse et du chagrin. personne toujours dua. et Allah enlève-moi le chagrin. Allah il donne et il enlève. regardez.
Ce chaque jour, il va t'effacer des péchés et tu demandes à Allah, il va t'en enlever. Voilà. Et juste une petite anecdote. As-Safadi rahimahullah yaqul, on a fait part de Khawarij, fi zamn al-Asman. Regardez les Khawarij, les sectes comme c'est dangereux. Tellement ils sont extrêmes, ils ont peu de ilm, ils contactent tous les ulama. Ils ont dit Sourate Yusuf, laissat min al-Qur'an. Ils ont dit Sourate Yusuf n'est pas partie du Coran. Limite, l'inna qissatu hubbun wa 'ishq. Parce qu'Allah dedans, il parle de l'amour. Regardez. Regardez, pour ça les gens ils apprennent maintenant sur internet, du jour au lendemain tout le monde est café. Regardez, regardez le khawaj, ceux qui rendent mécréants musulmans avec un simple péché. À certaines époques, ça veut dire Allah, il rapporte, ils ont dit Sourate Yusuf, ça ne fait pas partie du Coran. Parce qu'Allah dedans, il parle de l'amour entre autres. Comment? Regardez le jeûne, regardez l'ignorance. Je ferme la parenthèse et je vous laisse méditer. Donc, on revient au zikr. Donc là, c'était la 9e, il me semble, c'est ça? 7e. الفائدة السابعة الذكر يزيل الهم والغم. واضح؟ ثامنا لا جوست اون باسي لا سي رابيدمون. ثامنا يقول ابن القيم رحمه الله الذكر ينور الوجه والقلب. الذكر يدون لا لوميير او فيساج او كور. الحمد لله صار في بليزيوغ فوا اي سا سي كلير. واضح؟ الذكر ينور القلب والوجه. الذكر يدون لا لوميير او فيساج او كور. انا توس بزوان دو لوميير. Et dans une autre version, il rajoute, il dit, il y aura de la lumière dans le sirat, dans le qabr, etc. Regardez. Et on avait dit, as-salat nour. La prière, c'est la lumière. Et c'est quoi la prière? C'est des gestes et c'est des paroles. Et les paroles qu'on dit dans la prière, c'est du dhikr. Subhanallah rabbil alamin, hadha dhikr. Subhanallah rabbil alamin, hadha dhikr. Voilà. Et dans le dhikr, ça illumine le visage, le cœur, dans le dunya, dans l'akhira. Ensuite, thaminan, le dhikr, yajlibu rizq. Le zikr, ça amène la subsistance. Et là, une petite parenthèse, quand on dit subsistance, c'est pas que les euros. La subsistance, c'est celle du cœur et du corps. Al-rizq ou al-rizq al-qalb ou al-badan. Al-rizq al-qalb, là, le cœur est en train de le nourrir. On avait dit, sinon il est mort. Donc, c'est la quand on dit subsistance, c'est le cœur, le corps, pour vivre ici et pour vivre dans l'au-delà. Voilà. Donc, al-zikr yajib al-rizq. Min al-adilla ala hada, Allah subhanahu wa ta'ala, madi yaqul. À Nuh alayhi salam, quand il a parlé à son peuple, parce qu'il leur a dit, il a fait استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. Regardez, regardez, on revient à ce qu'on a dit tout à l'heure. L'adoration d'Allah, elle t'aide ici avant l'au-delà. Le bonheur de l'adoration, il est maintenant avant le paradis. Mais nous, on n'a pas compris. Donc, ذكر الله سبحانه وتعالى, et là, c'est un exemple de l'istighfar. Nuh alayhi salam, il a parlé à son peuple. Il leur a dit, استغفروا ربكم انه كان غفارا. Faites beaucoup d'estighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. انه كان غفارا. Allah, il pardonne beaucoup. Allah, il est pardonneur. Même ta faute de zunoub, Allah, il est pardonne. Quoi qu'il y ait que tu as comme péché, Allah, il te pardonne. Et qu'est-ce qu'il a dit pour les motiver? Yursil as-samaa'a 'alaykum madrara. Quand vous allez faire l'estighfar, il y aura de la pluie abondante qui va descendre. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Il va vous donner de l'argent et des enfants. Wa yaj'al lakum jannat. Il va vous donner des jardins. Et des rivières. Regardez, regardez. C'est pour ça, Hassan Basra, quand quelqu'un lui venait, il lui disait, souffre de la stérilité. Qu'est-ce qu'il lui disait? Il lui disait par rapport à ce verset, Astaghfirullah. Dis beaucoup Astaghfirullah. Parce qu'Allah, il leur a dit, Yumdid kumbi al-mu'el wa banin. Allah, il va vous donner de l'argent et des enfants. Et les enfants, c'est partie de la subsistance. Je peux, moi, être handicapé ou fatigué, c'est mon enfant qui me ramène le rizq. Alhamdulillah. Vous avez compris? Donc, mais asbab al-rizq, quand ça te fait. Parmi les causes qui amènent le risque, c'est l'estighfar entre autres par rapport à ce verset et le dhikr bisifa ama d'après tous les versets. Voilà. Et dans l'esbab, parmi les choses qui t'amènent la subsistance, c'est le dhikr d'Allah subhanahu wa ta'ala. Khasat l'estighfar d'après Sourate Nuh. Voilà. Et Sourate Nuh, c'est une sourate très importante. Ibn Taymiyyah rahimahullah, il a passé, quand il était en prison, beaucoup de temps à méditer là-dessus. C'est une petite sourate, mais très importante. Donc l'insane, il médite. Dans le Coran, il y a tout. Il y a tous les remèdes et il faut méditer. Donc ça c'était... Ça se dit ? Oui, Barakallahu fi. Donc, tasi'an, al-dhikr fihi maghfiratu dhunub wa yunashshimu al-'adhab Allah. Neuvièmement, le dhikr il efface beaucoup les péchés et il te préserve du châtiment d'Allah. Le prophète alayhi salatu wasalam قال في حديث صحيح ما عمل آدمي عملا أنجله من عذاب الله من ذكر الله تعالى. ليس هناك شيء ينجي من عذاب الله أكثر من ذكر الله. وقال سبحان الله. الرسول عليه الصلاة والسلام جزا حديث تنشيك
عند ابن ماجه صححه الالباني رحمه الله: ما عمل ادمي عملا لفيس داتا باردون l'être humain n'a pas fait un acte qui le sauve plus du châtiment d'Allah que l'évocation d'Allah. Il n'y a pas une chose qui te sauve plus du châtiment d'Allah que le fait d'évoquer Allah subhanahu wa ta'ala. Quand tu évoques Allah subhanahu wa ta'ala, Allah te préserve de son châtiment. Regardez. Il s'agit pour Allah. Et il s'agit pour Allah. Il avait dit subhanallah bihamdi mi'at mara ghufrat dhunubuk wa kanat mithla zabad al-bahr. Celui qui évoque Allah يقول سبحان الله بحمده 100 fois comme il est venu dans le hadith, Allah subhanahu wa ta'ala pardonne ses péchés. Il y a beaucoup de hadith sur ça. L'insan il estaghfar. Estaghfar, ya ghafour, ghafirli. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Personne ne demande l'estaghfar. Alors, dit ce qu'a dit Ibn Jawzi, rahimahullah, l'estaghfar, saboun al-usad. L'estaghfar, c'est le savoir du pécheur. Au plus je lave, au plus mes péchés, ils partent. Regardez. Il faut y penser. Donc ça, c'était. La neuvième. La dixième, Ashiram, al-Dhikr, sabab min asbab, ishtighal al-lisan, an al-ghaiba, wal-namima, wal-kadhib, wal-fahsh, wal-batil. Ou hadhi, aïdhim kathabi hafadila. Comme on a dit, la langue ne se fatigue pas, elle est inlassable. Il n'y a pas de muscle, elle ne se fatigue pas. Et si elle n'est pas dans le chemin d'Allah, elle sera dans le chemin du shaitan. Si tu n'es pas dans le chemin d'Allah avec ta langue, tu seras dans le chemin du shaitan. Kaif. Idha lam takun tafka Allah, ستفهمناس. إذا تبارك الله تبارك الله ديجان ذكرى شيوخ. وكما قلنا قال أحد الصالحين رحمه الله: ذكر الله دواء وذكر الناس داء. لفات ديفوك الله الكلام عن الله هذا دواء. صار سميتي كمان لفات ديفوك الله سميتي كمان. وذكر الناس الكلام عن الناس داء. لفات تبارك ديفوك ديجان صار سيمالجي. تبارك ديجان صار تري ديزان صار تكرم بشي. faudra demander pardon si pardon pas pardon pas. Alors je parle d'Allah, c'est guérissant. Je guéris mon cœur, je guéris le cœur des autres, bien de l'air, regardez. Vous avez compris? Donc si je n'occupe pas ma langue dans le bien, je serai occupé dans le mal. Ça va être médisant, c'est un grand péché. Ça va être calomnie, un autre grand péché. Ça va être mensonge, grand péché. Minimum, ça sera des choses détestables. Je parle de choses futiles. Et Allah subhanahu wa ta'ala m'a dit: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Ce que le khushu'a, c'est qui? C'est ceux qui s'écartent du lago. Les futilités, les paroles futiles, ils s'en détournent, ils s'écartent. Au plus tu t'éloignes des paroles futiles, des choses qui ne ramènent rien, au plus Allah subhanahu wa ta'ala te donnera le khushu'a dans la prière. Wa qulna fil hadith man samata najah. Celui qui se tait, qui garde le silence, sera préservé. Et le prophète alayhi salatu salam nous a donné une règle pour parler: man kana yu'minu billah wal yawm al-akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Si celui qui croit en Allah et au jour dernier, qu'il dise du bien ou qu'il se taise. Si c'est quelque chose de bien, dis-la. Si tu hésites entre bien et mal, ne dis rien. Regardez. Ça va amener un bien pour donner pour allusion. Pareil, ça n'amène pas de bien. Alhamdulillah. Comme il est venu dans le proverbe, le silence, il est d'or. Contrairement à la parole, c'est d'argent. Tu peux gagner, tu peux perdre. Mais quand je me tais, j'ai rien à perdre. Celui qui se tait, jamais il va regretter. Il n'a rien à regretter. Sauf, bien sûr, dans quelques cas, mais l'exception ne fait pas la règle. S'il y a quelque chose d'obligatoire à dire ou autre, il s'est tué. Voilà. Et bien, le dhikr, فمن لم يتكلم بذكر الله تعالى تكلم بهذه المحرمات. Comme dit le Qayyim rahimahullah, celui qui ne parle pas dans le chemin d'Allah, il va parler dans les choses interdites. Parce que la langue, elle est où? Elle est haram. Si ce n'est pas dans le dhikr et dans le Coran, ça sera dans la médisance, dans les futilités. Et regardez ce hadith. Le prophète, alayhi salatu salam, une fois il est passé de deux tombes, qu'est-ce qu'il a dit? Innahuma yu'adhaban wa ma yu'adhaban fi kabir. Ils sont en train d'être châtiés, ils ne sont pas châtiés de grandes choses. Wa ma yu'adhaban fi kabir, laysat haja kabira, c'est pas une grande chose. C'était quoi? Il a dit: amma ahaduhuma fa kana la yastanzihu min al-bawl. L'un d'entre eux, il ne se purifie pas de l'urine. C'est pour ça qu'il est venu dans un hadith: akthar adhab al-qabr min al-bawl. La plupart du châtiment de la tombe vient de l'urine. Pour ça, la personne, il apprend à ses enfants, même les adultes, hein, les adultes, Allah aidine. Donc, il apprend à se purifier de l'urine. Regardez, ce n'est pas une grande chose, mais c'est un châtier de la tombe. Le prophète, alayhi salatu salam, il ne connaissait pas l'invisible, mais c'est un peu d'invisible qu'Allah lui a permis de découvrir. Et l'autre, qu'est-ce qu'il avait? Wa amma al-akhir fa kana yamshi bil-namima. Quant à l'autre, il faisait de la calomnie. Regardez, il a un châtier, il sent châtier, mais ce n'est pas une grande chose, la calomnie avec sa langue. Avec sa langue, là, il ne s'est pas fatigué, il a fait de la calomnie, il a fait un grand péché, il est châtié dans sa tombe. Pareil pour la médisance. Je parle dans le dos, mais il est venu dans une parole d'un tabi'i, ثلث عذاب القبر من الغيب. Le tiers du châtiment de la tombe, il vient de la médisance.
il vient de la médisance. C'est un grand péché. Jusqu'à un, il avait, à l'époque des salafs, il avait invité des amis, des invités. Ils ont commencé à parler avant de manger la viande. Il leur a dit, vous, vous n'êtes pas comme les gens. Vous avez commencé à manger la viande humaine avant la viande du plateau. Regardez. Ils ont commencé à parler des gens, à faire le règne avant de manger l'assiette. Ils commencent par la viande humaine avant la viande animale. Regardez. Allah le dit, est-ce que vous voulez manger la chair de votre frère qui est mort? Ton frère, quand il est absent, c'est comme quelqu'un qui est mort, il ne peut pas se défendre. Pourquoi tu parles de lui? Et la raïbata, parfois, c'est quelque chose. Il a une voiture, entre guillemets, un exemple, une voiture, comment on dit, assez modeste. Tu dis, ouais, mais la voiture qu'il a, etc. Si ça lui plaise, il déteste ça, c'est médisance. Que dire d'autre chose? Regardez, parfois c'est des choses simples. Il dit, tu dis de lui, il est mince, il est trop mince, on dirait pas l'éthique. Il n'aime pas ça, c'est une médisance. Du moment qu'il n'aime pas ça, c'est une médisance. C'est pas ton critère à toi, c'est le critère du prophète. Al-Ghaib, elle fait qu'au maïaka. Tu parles de ton frère, de ce qu'il déteste, c'est une médisance. Il déteste que tu dis qu'est-ce qu'il a son ami, c'est toujours le même, c'est une médisance. J'aime pas ça, regardez. Regardez comment elle s'éloigne avec la langue. La langue là, si elle n'est pas dans le hasanat, elle est dans le péché. C'est pour ça, un des bienfaits de fiqh, c'est d'effacer les péchés, préserver du châtiment d'Allah. Et là, ce qu'on vient de dire le dixième, c'est que ça préserve du mensonge, de la calomnie, de la médisance. Parce que ma langue, elle est occupée. Elle est occupée dans le bien, alhamdoulilah. Jusqu'à Ibn Baz, rahimahullah, il dit, il y a un hadith, le prophète, alayhi sallallahu alayhi sallam, il dit, « Majlis » Quand on s'assoit dans une assemblée 15-20 minutes, on parle de tout et de rien, mais comme on l'a dit tout à l'heure, de tout. Et de rien, mais il faut parler d'Allah, au moins une fois, du prophète alayhi sallallahu alayhi sallam, au moins une fois. Voilà. Et à la fin, on dit Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Hadi tusamma kafarat al-majlis. Si y a un mal, il est passé, et si y a un bien, il est tamponné, comme j'ai fait dans le hadith. Et Ibn Baz, rahimahullah, regardez les ulama, il dit Hadi yukaffiru adh-dhunub illa al-ghaiba. Ça efface tes péchés, sauf la médisance. Si dans l'assemblée, tu as parlé d'un tel, je ne vais pas rester 15 minutes. Tu as dit que tu as fait un test, toi tu fais, rappelez mes péchés, ça est passé. Mais le péché entre toi et lui, ce qui est passé, c'est entre toi et Allah. Mais entre toi et lui, il n'est pas effacé. Tu as beau dire que tu as fait un test, je ne sais pas effacer. Regardez. Et nous, nous avons dit beaucoup de la même. Ça, c'est entre toi et quelqu'un. Il ne te pardonne pas, là, il ne pardonne pas. Alhamdoulilah, tu as dit qu'à faire ton ça va effacer les vulgarités, ça va effacer les futilités, etc. Mais ça effacera pas ce qu'entre toi et. Celui en face, celui qui est absent justement. Voilà. Donc, et justement, ça aussi c'est un délit. Subhanak Allahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba'da al-hadith, ba'da majlis. Hadhihi taghfiru adh-dhunub. Ça, ça efface les péchés que tu as dit. Tant que tu n'as pas parlé déjà. Ensuite, là on a combien? 10, parce que je ne veux pas faire ça comme lui. Déjà, j'en vois, il y en a, alhamdoulilah. Ils ont la sakina et ça y est, ils voyagent. Donc, ça fait 11. Donc, la 11e, Zikrullah subhanahu wa ta'ala, min asbab allati taj'aluna fi dhil al-'arsh yawm al-qiyamah. Le fait d'évoquer Allah subhanahu wa ta'ala comme il le faut, c'est une des causes, bi'idhnillah, que tu seras dans l'ombre du trône. Pourquoi? Rasoul alayhi salatu salam, bain al-sab'a, il y a 7 personnes qui seront dans l'ombre du trône. Yawm al-qiyamah, les gens seront sous le soleil et tout. Les autres, alhamdoulilah, ils ont adoré Allah comme il le faut. يكونون في ظل العرش يوم القيامة الله يجعلنا منهم ذلك الله سبحانه وتعالى رسول عليه الصلاة والسلام يقول من بينهم رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه quelqu'un il a évoqué Allah isolé à l'abri du regard des gens ففاضت عيناه et ses yeux sont mis à pleurer regardez ذكر الله خاليا loin des gens la sincérité ففاضت عيناه il s'est mis à pleurer. Et Allah subhanahu wa ta'ala, qu'est-ce qu'il lui donne? Il sera dans l'ombre du trône. Yakunu fi dhil al-'arsh yawm al-qiyamah. Regardez. Ça, le dhikr, c'est bien, mais j'essaie de me convaincre. Pour plus tu es loin des gens, tu le fais seul, mieux c'est, et il y a de la récompense, et encore mieux s'il y a des larmes. Voilà. Idhan, dhikr Allah khaliyan wa tafidhu 'anak, hadha min asbab allati taj'alaka fi dhil al-'arsh yawm al-qiyamah. Ensuite, dhikr Allah subhanahu wa ta'ala, là c'est combien, Asji? ذكر الله سبحانه وتعالى هو رأس الشكر. الله سبحانه وتعالى on doit le remercier. Et le remerciement il se fait avec la langue, le cœur et les membres, avec le corps. بالقلب. قلبك يعترف ان كل النعم من الله. الله سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ وما بكم النعمة فمن الله. Tout bienfait que vous avez, il vient d'Allah.
C'est pas dit, ouais, moi les millions que j'ai, vous savez les 5000 euros que j'ai, c'est grâce à ma tête. Toi tu dormais, moi je dors pas. Moi je suis intelligent, moi je connais tout le business et tout le monde. Regardez, ça avec moi tous les jours. Moi, ça c'est travailler, c'est des années. Tu peux pas travailler à la te donne, tu peux travailler, tu es juste juste. Ou même à la se peut, n'a pas qu'à faire faillite, tu n'as pas d'argent à la fin du mois. Elle dit la sphère. Ça c'est des causes. On doit travailler, mais tout ça c'est des causes. Comment on est arrivé à un stade, on dit comme sur votre cave, comme l'homme. Comme l'homme sur le cadre, il a dit ce jardin c'est grâce à moi, alors de plein. Nous on a en 2014, cet argent c'est grâce à moi. Ça c'est, tu as vu tout ça c'est grâce à moi. Je ne dis pas c'est Allah. Non. Il va me dire qu'Allah t'a atarif l'amna hadhi ni'am min Allah. Ou abil l'isan. Comme il dit Allah sur le fuha, wa amma bina'ama ti rabbika fahaddif. Tadkou na'amat Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, j'étais pauvre, Allah m'a donné. J'étais nu, Allah m'a donné des habits. J'étais pauvre, Allah m'a enrichi. J'étais célibataire, Allah m'a marié. Je remercie Allah. Ou avec tes membres, avec tes mains, tes pieds, etc., tu utilises ce qu'Allah t'a donné dans le bien. Et un des plus grands remerciements, c'est dhikr. Avec ta langue, tu dis le vrai Alhamdulillah. Pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala m'a dit Fadhkurouni adhkurkum, et après, washkurouni wa la takfour. Juste après le dhikr, il a parlé du remerciement. Washkurouni, remercie-moi wa la takfour. Ne soyez pas ingrat, ne la takfour bin na'ma. Ne soyez pas ingrat, ne reniez pas les bienfaits. Ne reniez pas les bienfaits. Le fait qu'il est en relation avec le shukr. Le shukr. Tu te rappelles, tu remercies Allah, que, subhanahu wa ta'ala, qui ne t'a pas oublié. Toujours, malgré tes péchés, toujours, il t'a donné des bienfaits. Comme il est venu dans le hadith, qu'il dit Innakum tukhti'una billayli wal nahar, wa ana aghfir adh-dhunuba jami'a. Fais des péchés matin et soir, et moi je pardonne les péchés. Si, quand il y a un péché, Allah ne donne pas, ça fait longtemps qu'on n'a rien. Mais malgré ça, Allah est patient, Allah est halim. Allah est patient, Allah nous pardonne. Quand on fait peu, Allah nous donne beaucoup. Regardez. Regardez, donc, le dhikr, c'est le shukr. Comme il dit Ibn Qayyim, rahimahullah. Donc, le fait d'évoquer Allah, ça fait partie du remerciement d'Allah. Ou comme il dit, j'ai fait l'afdal dhikr, ilaha illallah, wa afdal tu'a, alhamdulillah. Nisani, ahmadullah. Alhamdulillah, kathira. Quand ça va pas, alhamdulillah, ala kulli hal. دائما نحمد الله مينيموم تحمد الله على الاسلام تحمد الله على العينين تشكر الله تحت دو زيو لاي سان فيغ تشكر الله تحت مي لاي سان با دمي مي تو تالما روغارد دو سو دو نو لابلي اس كان با انسويت اي باردون اوسي كون جيم القايم رحمه الله سي بور سا كو لو بروفيت عليه الصلاه والسلام كو جي سيتي توت ا لور دان لو دوات لا بري ا معاذ لو اجي جي اللهم اعني على ذكرك juste après wa shukrika wa hasna ibadatika. Juste après le dhikr, il lui a dit ya Allah, aide-moi à t'évoquer et à te remercier, parce qu'Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa qalilun min ibadi yashkur. Peu de mes serviteurs me remercient. Qalil man yashkur Allah. Et ça c'est la mission du shaitan, comme il est venu dans le sens de verset wa la tajidu aktharam shakirin. Le shaitan dans sa mission, il a dit peu d'entre eux, peu de tes serviteurs vont te remercier. Le shaitan, il fait tout pour qu'on ne remercie pas Allah. C'est pour ça qu'Allah a dit « Wa qalil min ibad al-shakur ». C'est énorme de remercier Allah. Les gens, ils remercient les gens, mais peu ils remercient Allah. On doit remercier les gens, comme a dit le Rasoul alayhi sallallahu alayhi wa sallam, « La yashkur Allah, mais n'a pas remercié Allah celui qui ne remercie pas les gens. Nous, on dit plus merci que ceux qui la disent par l'hypocrisie. Ils disent merci pour tout et rien. Merci pour tout et rien. Nous, on a dit à Allah, au Créateur, et on dit merci aux créatures. Donc moi, le musulman, vous voyez beaucoup les non-musulmans, dis merci, dis-nous merci. Nous, normalement, on dit plus merci que merci à Allah, notre créateur, merci aux créatures. Mais à l'envers, Allah a dit, comme le comportement il commence à se perdre, on dit ni merci aux gens, ni merci au Seigneur des gens. On dit, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Rabbil Fatihah n'est pas là. Alhamdulillah, je prie. Alhamdulillah, j'ai un cœur. Alhamdulillah, je suis musulman. Quand la Talib nous met Allah, il a pris l'iman, il m'a yuhab. Allah donne la foi à ceux qui l'aiment. Allah t'a aimé, t'a donné l'islam. Qu'est-ce que tu veux d'autre? Non, là, tu dis non, mais. Alhamdulillah, regardez. Alhamdulillah, on a dit à contre cœur. Donc, ça, c'était. Asjid. Le 13e. 13e, barakallahu fi. Wa 14e, zikallah subhanahu wa ta'ala, comme il dit Ibn Qayyim rahimahullah, yahfadullah bihim ni'am. Avec le remerciement d'Allah, Allah te préserve tes bienfaits et te rajoute tes bienfaits. Allah, il préserve ce que tu as et te rajoute. Comme a dit Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la zidannakum. Si vous remerciez, je vous rajoute. Si tu remercies Allah, Allah, ce que tu as, il te le garde, et ce que tu n'as pas, il te le donne, bi'idhnillah. Regardez, le remerciement d'Allah est le dhikr. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa ista'dhana rabbukum la in shakartum la zidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi la shadid. Et si vous reniez,
أن هذا من الشتي ما شرط ما يلينا سكوت شاي بطرنا لذير يعذبك بطاوات شغل باب وتعنيز راجع برا سيا الله بخلاف عذاب الآخرة فكيف هو نفسير كاس كان لفخير إلى غسيتي بطالب ألهاكم التكاثر التكاثر في الأموال في الأولاد على تجيستخي على كورس وريشاس on veut de l'argent encore plus encore plus d'enfants encore plus de maisons et à la fin qu'est-ce qu'Allah dit ثم لا تسألن يوم إذا عن النعيم vous allez être questionné jugé sur le na'im cette course là ces richesses que vous avez vous allez être jugé jusqu'à ce qu'on appelle c'est du mal bel l'eau froide vous allez en être jugé la santé l'eau froide nous le froid c'est il y a des pays où il n'y a pas d'eau froide vous allez en Mauritanie l'eau froide c'est luxe les gens ils boivent le coca toute la journée regardez nous l'eau froide ça a aimé parce que pourquoi tellement on a les bienfaits on a oublié des fois il faut être privé du bienfait pour connaître la valeur il faut faire un mois au désert pour comprendre c'est quoi l'eau pour comprendre c'est quoi l'ombre, c'est quoi le parasol, c'est quoi... Regardez. Insani Ahmed Allah, toujours je remercie Allah. Le prophète, alayhi sallallahu alayhi sallam, quand il faisait qu'il aime l'air, Aashir al-Rafi'al-An, elle a vu pitié envers lui. Il a dit, Allah, il t'a pardonné tes péchés, tu l'adores, tu fatigues, etc. Il a dit, qu'est-ce qu'il a dit? Afala akunu abdan shakura. Ne dois-je être un serviteur reconnaissant? Je remercie Allah. Parmi les remerciements, fais un baraka en plus. Quand il dit, Insani yashkur Allah, yafkur Allah, je remercie Allah. Regardez, jusqu'à, comme dit Cheikh Al-Hassani, l'aql, la raison, c'est quoi? L'aql, pour que ce soit l'intelligence, c'est quoi? C'est kathrat al-dhikr ou kathrat al-tafakkur. C'est le fait de beaucoup évoquer Allah et de beaucoup méditer sur la création d'Allah. Regardez, le dhikr. Allah dans le sourate Al-Imran dit « Oulaika hum ulul albab » ceux qui méditent sur la création d'Allah, ceux qui yafkouna Allah, يتفكرون في خلق السماوات والأرض ويذكرون الله قياما وقعودا أبقي الله إلى جي أولئكم الباب c'est cela qui a la raison ceux qui méditent sur la création d'Allah coucher du soleil la nuit regarde les étoiles non même les étoiles ne regardent plus avant ils connaissaient les étoiles par cœur Allah سبحانه وتعالى قال زينا السماء للناظرين on a embelli le ciel pour ceux qui le regardent jusqu'à un aveugle on lui a dit qu'est-ce que tu espères voir il a dit j'espère voir le ciel avec les étoiles Parce qu'une chose, quand Allah a dit elle est belle, c'est obligé qu'elle soit belle. Nous, les étoiles, on regarde comme ça. C'est une beauté. C'est une beauté du ciel, les étoiles. Donc, on revient, c'est « Al-dhikr yahfadullah bihim ni'am wa yadfa'a bihim niqam » Avec le dhikr, Allah préserve tes bienfaits et te rajoute tes bienfaits. Voilà. Ensuite, combien 15. « Al-dhikr yuqawwi al-qalb wal-badan » Le dhikr, il renforce le cœur et le corps. Al-dhikr, il renforce le cœur et le corps. Parmi les délits, il se retrouve un des prophètes. Il parlait à son peuple. Il leur disait quoi? Astaghfiru rabbakum. Après, il leur dit, yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Demandez, faites l'istighfar. Dites, astaghfirullah. Allah subhanahu wa ta'ala, qu'est-ce qu'il va vous donner? Yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Il vous rajoute de la force, de la puissance à votre puissance. Regardez. Il y a cette quote et la quote. Il faut se retrouver, tout ça c'est dans le Coran. Regardez. C'est pour ça la personne, quand la prochaine fois il lit le Coran, de le faire à Sourate An-Nas, chaque fois il y a le mot dhikr, je m'arrête. Je regarde. Chaque fois il y a le mot istighfar. Ah, là, tout le cours que je viens de faire, vous pouvez le faire tout seul. Vous prenez le Coran avec un papier à côté, et chaque fois qu'elle parle du dhikr, je m'arrête. Vous allez faire le cours tout seul. Chacun de nous doit être capable de le faire. Donc, il faudrait être dhikr, à dhikr, yuqawwi al-qalb wal-badan. Le zikr donne la force, si tu es fatigué, il te dit j'ai la flemme, je suis trop fatigué, je suis KO. Comment? Le musulman n'est pas KO. Le musulman il est toujours en forme. Kaif, regardez, astaghfiru rabbakum, yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Il vous rajoute de la force à votre force. Et Allah subhanahu wa ta'ala, al-Nabi alayhi salatu wa salam, allama ibnatahu Fatima radiallahu anha, wa Ali radiallahu anhuma, an yusabbih une fois Fatima radiallahu anha, elle est venue voir le prophète alayhi salatu wa salam. Elle lui a dit, Uridu Khadr, je veux un domestique, je veux quelqu'un à la maison. Il doit me pour qu'il m'aide. Elle est un peu fatiguée, elle a dit, Uridu Khadr. Le prophète, alayhi salatu salam, kana arham al-khalq. Il était celui qui avait le plus de rahma. Il avait le plus de kibda envers ses enfants, il n'est pas mieux que lui. Si c'était bien, ou entre guillemets, s'il avait. Regardez ce qu'il lui a dit. Qu'est-ce qu'il lui a dit, Rasul alayhi salatu salam? أمر فاطمة رضي الله عنها وعلي رضي الله عنهما أن يسبح كل ليلة إذا أخذ مضاجعهما 33 ويحمد 33 ويكبر 34 إلى أن جاء أبد دومير علي رضي الله عنها son beau fils et فاطمة رضي الله عنها sa fille إلى أن جاء أبد دومير جيت
سبحان الله 33، الحمد لله 33، والله أكبر 34 قبل النوم. تقول هذه فإنه خير لكما من خادم. Ça c'est mieux pour vous qu'un khadim, qu'un domestique à la maison. Donc, comme dit Ibn Taymiyyah rahimahullah, le prophète alayhi salat salam, c'est le plus intelligent, c'est le plus miséricordieux. S'il a dit ça à sa fille, c'est que la maladie de la fatigue, un des meilleurs remèdes, c'est le fait d'évoquer Allah. Surtout ce fikr-là. Comme a dit Ibn Taymiyyah rahimahullah, من داوم على هذا الفكر قبل النوم, celui qui avant de dormir, il dit beaucoup, subhanallah, 33 fois, alhamdulillah, 33 fois, Allahu Akbar, 34 fois, الله سبحانه وتعالى يقوي ويعطيه القوة كاملة النهار في القلب والبدن. Dans le cœur et dans le corps. Il sera en forme, il aura la puissance physique, ni fatigue, ni rien. Regardez, c'est pas des contes de fées, ça existe. Faites-le, vous verrez. Faites-le pour Allah, comme il le faut, ça permet la natija. Regardez. Mais nous, quand on prend les vitamines C ou les trucs là pour muscler, ah ça c'est bien. Ça c'est sûr. Je vais être musclé, je vais avoir la force. Le yop, etc., les vitamines. Mais ça, je sais que c'est pas sûr, je vais essayer. Jusqu'à, comme il y a le Cheikh Al-Hassan, il y a Hamid Allah, dans le carnet de Mali, dans l'Arabie Saoudite, au siècle qui passait, il y avait quelqu'un qui était âgé. Cheikh Kalamoussin. Il avait de l'âge. Et il faisait l'Omra fi Mekka. Kana yaqoum ibn Omra fi Mekka, ma abnayhi. Il faisait l'Omra avec ses deux enfants, regardez. Et à une des nuits, il a fait Tawaf cette fois, ses enfants, il en fait avec lui. Et après, il a fait Tawaka. Et après, ils ont fait une pause. Après, il s'est relevé, il a fait Tawaf 7 fois. Après, il a fait Taraka et il a fait une pause. Ça fait 2 fois. 2 fois, il a fait Tawaf 7 fois et il a fait Taraka. Déjà, c'est énorme. La nuit, etc., c'est pas donné à tout le monde, on est d'accord. La troisième fois, il s'est relevé. Il s'est relevé pour refaire Tawaf 7 fois et faire Taraka. L'aide des fils, quand elle écrit, Oqad, ne te lève pas, reste. L'inna hadha abouna yatoufu bi qalbihi. Il a dit notre père, il fait tawaf avec son cœur, nous on fait tawaf avec nos pieds. C'est pas pareil. Elle n'est pas pareille. Il est vieux, mais son cœur est encore jeune. Son cœur il est rempli de foi. Il fait tawaf avec son cœur, il n'a pas de fatigue, il ne ressent pas la fatigue. Et nous, comme on fait tawaf avec nos pieds, on est fatigué. Parce que le cœur n'est pas comme notre père. Et il s'est levé une troisième fois, ils sont restés. Regardez. Regardez. Elle fait que tawaf. طواف فكرة وقعدين دارك الفكر من أسباب القوة البدنية ومن أسباب قوة القلب. لو فكرت تدور لا فورس dans ton cœur et dans ton corps. Avant de la semaine dernière pas la force mais donc l'insan لما يذكر الله عند دليل سي avant de dormir l'insan يسبح الله 33 fois الحمد لله 33 fois et الله أكبر 34 fois. Ça comme dit Ibn Taymiyyah رحمه الله, celui qui le fait souvent il le fait toujours avant de dormir, bi'idhnillah, il sera en forme, il a la force physique. عنده قوة في البدن طيلة النهار. لأن القلب يتبع البدن يتبع القلب. Le cœur il suit le corps. Le corps il suit le cœur. إذا كان القلب قوي, si le cœur il a la force, il a la foi, le corps il va le suivre. Vous voyez parfois dans les pays musulmans, il est à 2 km de la mosquée, il y va pendant les 5 prières. Et un jeune, il ne va qu'une fois par jour. Pourquoi? Pourtant le jeune, il a plus de puissance. Mais comme le cœur est rempli de foi, le corps il suit. Ça vous le voyez. Jusqu'en Arabie Saoudite, un handicapé, il va dans les 5 prières. Regardez, 2 km de la mosquée, il va aux 5 prières. Ça existe. Et un jeûne, il y va qu'une ou parfois une fois par semaine, qu'au Jumu'a. C'est que le jeûne, c'est parce que la force, c'est pas la force qu'on croit. Regardez. Al-thabat al-quwwa min Allah. Idhan, al-dhikr yuqawwi al-qalb wal-badan. Le dhikr, ça donne la force au cœur et au corps. Voilà. Là, c'est laquelle 16e. Le fait de 16e من الذكر. Le ذكر يوجب صلاة الله وملائكته على الذكر. ومن صلى الله تعالى عليه ملائكته قد أفلح كل الفلاح وفاز كل الفوز. Le fait d'évoquer Allah subhanahu wa ta'ala, ça fait que Allah subhanahu wa ta'ala ainsi que les anges يصلون عليك. كما قلنا on a dit quand la personne est celle-là, mais يصلي على النبي الله أمر الله يصلي عليه 10 مرات. إنسان كنت بخير شو البروفا نقول اللهم صلي وسلم على نبينا محمد. كنت تجي مرة واحدة اللهم صلي وسلم على نبينا محمد. الله بخير شو البروفا. وصلاة الله على النبي هي الثناء عليه ومدحه له أمام الملائكة.
لما نقول الله يصلي على النبي أي الله يثني على النبي ويثني عليه أمام الملائكة. واضح؟ quand on dit Allah est pris sur le prophète, ça veut dire Allah il vante les mérites du prophète عليه الصلاة والسلام devant les sages rapprochés أمام الملائكة المقربون فمن الأعلى فوق السماوات. ولما نذكر الله ولما نصلي على النبي فوق الأرض quand on prie sur le prophète et on évoque Allah sur terre, Allah il prie sur nous. Ça veut dire qu'il se vante de nous auprès des anges et les anges ils prient sur nous, ça veut dire le fond du'a. Là, chacun d'entre vous, chacun d'entre vous, comme il attend la prière de l'Aïcha, les anges lui font du'a. Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamu, Allahumma tab alayh. Chacun de nous, les anges lui font du'a. Allah pardonne-lui, Allah arhamu, Allah donne-lui le repentir. Regardez, regardez, tant qu'on est là pour Allah, regardez. Ils aiment. ودليل على هذا في سورة الأحزاب الله سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. البكرة في الصباح وأصيلا بين العصر والمغرب, هذه أفضل الأوقات في الذكر. هو الذي يصلي عليكم, الله يصلي عليكم, الله يصلي علينا يثني علينا من الملائكة وملائكته وكذلك الملائكة تصلي علينا ainsi que les anges prient sur nous ليخرجكم من الظلمات إلى النور. Pour vous faire sortir des ténèbres à la lumière. Il faut te dire, ouais, mais il est encore dans les ténèbres. Un des moyens pour sortir des ténèbres, c'est le zikr. Tu sors des ténèbres à la lumière. Zikr, il y a article nous. Regardez, un des délits qui sortent dans la lumière. Avec le zikr, Allah subhanahu wa ta'ala, il prie sur toi, les anges, ils prient sur toi, ils te font le dua, et tu sors des ténèbres à la lumière. Qu'est-ce que tu veux d'autre? والله يقول وكان بالمؤمنين رحيما. إذا الذكر سبب من أسباب الخروج من الظلمات إلى النور. هذاك الذكر تشوف دي تنام على لوميير يا الله سبحانه وتعالى يسفان دو توا بخي دي زانج اي لي زانج يتفان دعاء. وكارتي سي نو دي ساتيام سي سا دي ساتيام الله سبحانه الذكر سبب من أسباب مباهات الله سبحانه وتعالى بناء أمام الملائكة. كنت نفوق الله سبحانه وتعالى, الله سبحانه وتعالى يتباهى بناء أمام الملائكة. الله سبحانه وتعالى يرفع عنا ويثني علينا أمام الملائكة لما نذكر الله. كنت نفوق الله, الله سبحانه وتعالى il est satisfait de nous, il se vante de nous auprès des anges. Regardez, un des dalils, un hadith qu'on avait cité, le prophète عليه الصلاة والسلام مرة صلى المغرب et les compagnons étaient assis à table d'Aïcha. جاءهم مسرعا وقال لهم ابشروا هذا ربكم قد فتح باب من ابواب السماء يباهي بكم الملائكه يقول انظروا الى عبادي قد فضوا فريضه وهم ينتظرون اخرى. صلوا المغرب وهم ينتظرون عشاء. الله سبحانه وتعالى كان يتباهي بهم. البروفيت عليه الصلاه والسلام une fois après le maghrib il est venu rapidement voir les compagnons. Il leur a dit ابشروا, soyez fiers, soyez joyeux, soyez contents. هذا ربكم قد فتح باب من ابواب السماء. Ça c'est votre Seigneur, il a ouvert une des portes du ciel. Allahu Akbar. Pourquoi? Yubahi bikum al-malaika. Allah subhanahu wa ta'ala, il se vante de vous auprès des anges. Amam al-malaika al-muqarrabin. Devant les anges rapprochés, il se vante de vous. Pourquoi? Yaqul unzuru ila ibadi. Regardez mes serviteurs. Regardez mes serviteurs. Qad qadhaw fariza. Ils ont accompli une obligation à la prière de Maghrib. Wa hum yantadhiruna ukhra. Ils attendent une autre, qui est la prière de l'Aïcha. Ça c'est un des dalil. Et un autre. قال في سيتي aussi le prophète عليه الصلاه والسلام حديث صحيح خرج معاويه على حلقه في المسجد فقال ما اجلسكم. معاويه une fois est venu avec des gens qui étaient assis et leur a dit pourquoi vous êtes assis. Il leur dit je laisse le nefkou Allah, on est assis pour évoquer Allah. قال اي الله ما اجلسكم الا ذلك. Dit والله vous êtes assis que pour ça. Ils ont dit والله ما اجلسنا الا ذلك. والله on est assis que pour ça. والله ما جلسنا الا لذكر الله. والله il est là que pour Allah, que pour évoquer Allah. Pas pour montrer un tel, pas pour perdre du temps, j'ai rien à faire, pas parce qu'à la maison il y a des invités, non. Je suis là pour Allah, l'évoquer Allah. فقال أنا أني لم أستحلفكم تهمة لكم وما كان أحد بمنزلة من رسول الله صلى الله عليه وسلم أقل عنه حديثا مني وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه فقال ما أجلسكم إلى جيش. J'avais pas du doute de la suspicion vers vous, mais c'était juste pour vérifier. Et le prophète عليه الصلاة والسلام une fois il est venu, il y avait une حلقة comme ça, il a demandé aux compagnons, il a dit ما أجلسكم, pourquoi vous êtes assis. Il nous a dit, جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن علينا بكرة. Regardez les compagnons. Malgré la pauvreté, jusqu'à il n'avait rien à manger, il mettait de la pierre.
ils avaient du temps pour rester à la mosquée, ils venaient, ils ont dit, regardez la simplicité, la beauté. Je laisse neuf que Allah. On s'est assis pour évoquer Allah, et on le remercie, il nous a guidés à l'islam. Regardez, ça on a perdu. Et les bienfaits qu'il nous a donnés. Les bienfaits qu'il nous a donnés, il m'a guidé vers l'islam, qu'est-ce que je veux d'autre? Donc, le prophète, alayhi salam, il avait dit, « Ama amni lam astahlefkum tuhmatan lakum. » Je ne vous ai pas demandé, parce que j'avais un doute envers vous. « Wa lakinna wa atani Jibril. » Regardez, il y a Jibril. Jibril, il est venu, l'ange Gabriel, il est venu. « Fa akhbarani anna Allah ta'ala yubahi bikum al-malaka. » Jibril, il est venu m'informer qu'Allah, subhanahu wa ta'ala, parlait en compagnie, Inch'Allah, on fait partie d'eux, dans le hadith, « Yubahi bikum al-malaka. » Il est satisfait de vous, il se vante de vous auprès des anges. Il est en train de vous louer, de vous complimenter devant les anges rapprochés. Regardez. Rien que ça, ça suffit. Je m'assois à la mosquée pour Allah, pour évoquer Allah. Allah subhanahu wa ta'ala est satisfait de moi. Allah subhanahu wa ta'ala me loue et il se vante de moi auprès des anges. Qu'est-ce qu'on veut d'autre? Non, le père. Une fois dans la semaine, il y a un cours par semaine et il y en a la flemme ou autre. Après, quand il n'y a plus de cours, regardez. On apprend peu, on pratique peu. Et tout le monde doit les faire. Ces assemblées, comme on a dit le hadith, رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل له قال إذا مرت برياض الجنة فانتعوا quand vous passez par les jardins du paradis restez-y. Il a dit même رياض الجنة قال حلق الذكر. Il a dit c'est quoi les jardins du paradis? Il a dit حلق الذكر, les cercles de l'évocation. Ça c'est des jardins du paradis, c'est parce que c'est les chemins du paradis. Regardez, pareil, on peut la rajouter, ça fait 19. C'est un des chemins du paradis, c'est les jardins du paradis. Quand tu évoques Allah, c'est un des chemins du paradis. Un des riyaz ou jannah. Qu'on a dit Ibn Taymiyyah, qu'est-ce qu'il a dit Ibn Taymiyyah? Fait dunya jannah, man lam yadkhul la yadkhul jannah al-akhir. Ici il y a le paradis, celui qui ne rentre pas, il ne rentrera pas au paradis. C'est quoi le paradis d'ici? C'est le paradis de connaître Allah, adorer Allah, évoquer Allah. Tu peux rentrer dans ce paradis, tu veux l'être? Non, il faut choisir. Regardez. Lazzat al-dunya ibadat Allah. Le meilleur des plaisirs, c'est adorer Allah. Essayez tous les plaisirs licites, bien sûr, et celui qu'Allah a guidé connaît les plaisirs interdits illicites, et comparez tous les plaisirs. Wallah, a'lam ladha hiya ladhat al-ibad. Le plus grand des plaisirs, c'est le plaisir d'adorer Allah. Ça ne te coûte rien, tu as la sérénité, tu as sakina, Allah est satisfait de toi. Qu'est-ce qu'on veut d'autre? Regardez, jusqu'à le prophète, alayhi sallallahu alayhi wa sallam, dans le hadith, il dit « Ma jalasa qawwan majlisan, yadkuwan Allah fi, illa nadaha munad min as-sama, an qumu maghfuran lakum, qad buddila sayyi'atukum hasanat. » Le prophète, alayhi sallallahu alayhi wa sallam, il dit « Il n'y a pas des gens qui s'assoient pour évoquer Allah, pour Allah, sans que quelqu'un du ciel les appelle, leur dit « Qumu, levez-vous, vous êtes pardonnés, qad buddila sayyi'atukum hasanat. » Vos péchés, non seulement vous êtes pardonnés, mais vos péchés sont devenus des hasanat. Que je veux d'autre? Je suis pardonné, mes péchés c'est des hasanat. Regardez, c'est assis. Et ça, la mosquée, c'est pas dans un garage ou dans un snack ou à la maison. Comme un coup, le Cheikh Al-Hassan, notre autre, quand on dit Majel, c'est fait que c'est à la mosquée. Pas la personne chez lui, l'invité 50 ans, il dit ouais, mais assemblée de séance aussi. C'est bien d'apprendre aux frères et tout. Mais pour avoir la récompense de tous ces hadiths, c'est à la mosquée. C'est dans les endroits qu'on aime le plus, sinon c'est facile. Je mets 5 chaises à Carrefour, mais je mets l'assemblée aussi. Non. C'est dans la mosquée. Parce que tu suis sacrifié, comme il est venu dans le hadith, dès le commandement. C'est l'article. Jusqu'à y en a qui disent l'article, ça peut être pendant une heure. Tu rentres à Maghreb à 17h, tu dis, Ya Allah, pour toi, je me préserve du mal de dehors, et pour toi, je reste à la mosquée pendant 2 heures, c'est l'article. L'article, c'est pas que pendant le mois de Ramadan. De 17h à 19h, c'est pour Allah. C'est l'article. 2 heures pour Allah, c'est non. Malgré ça, les mosquées sont vides, le Coran peut le lire. On a dit tout à l'heure, « Yafkouan Allah kathir » Dans les mosquées, normalement, on évoque Allah beaucoup. On entend plus la kaf, l'ouen, etc. On entend plus que le zikr. Il y a un problème. On a dit, « Peu évoquer Allah, c'est une ressemblance aux hypocrites. » Donc chacun de nous, il se juge. On doit avoir peur de l'hypocrisie. Comme a dit Hassan Basri, « La yakhaf al nifaq al namoum » N'a peur de l'hypocrisie que le croyant. Et ne se sent à l'abri de l'hypocrisie que l'hypocrite. Si tu n'as pas peur de l'hypocrisie, il y a un problème. Regardez. On n'a pas peur de l'hypocrisie, on n'a pas peur de l'ostentation, tout va bien. Alors que les gens d'avant, pendant 20 ans, ils faisaient prier avec les seuls et tout, ils avaient peur que ça ne soit pas accepté. Et quand les gens ils le voient, ils pleurent. Ils cassent sa hachanet. Nous, on montre tout. Voilà. Donc, on a cité une vingtaine à peu près de fois de vikr, malgré qu'on a plus de sang. On a dit, vikr, ça efface les péchés. Avec le vikr, tu as des arbres au paradis.
سبحان الله العظيم وبحمده سي فاميو باراجي سي فاس لي بيشي الله يلي ساتيسفي دو توا الله يتام tu les vois qui t'évoquent regardez ça guérit ton cœur ça adoucit le cœur tu es dans l'ombre du trône ça t'aide ici tu es bien tu es apaisé dans la tombe et au Al-Qiyama qu'est-ce que tu veux dire regardez et rappelez-vous pour résumer dhikrullah dawa wa dhikrunnas dawa évoquer Allah c'est une guérison c'est un médicament et évoquer les gens parler des gens c'est une maladie qu'on arrête de parler des gens on est arrivé à un stade on n'a plus de rahma entre nous mais 10 ans c'est devenu une gourmandise on mange la viande humaine normale on ne fait que parler des gens tu le vois d'un péché va le conseiller couvre son péché pourquoi on parle des péchés des gens regardez on n'a plus de rahma entre nous pourquoi parce que le cœur il est devenu dur comme quand Allah il dit faqa cette couloube faqa l'hijar ou chad ou qasa il est comme la pierre ou pire que la pierre il y a des cœurs qui sont pires que la pierre subhanallah c'est ton frère musulman il prie plus c'est normal c'était ton frère il prie plus ça te fait rien Le frère, ça fait deux mois, il vient pas à la mosquée, ça touche pas. Plus de visite, on fait plus de doua. Vivant, on se fait pas doua. Que dire quand je meurs? On est vivant, on se fait pas doua. Que dire quand le frère, il meurt? Subhanallah, comment? Les gens d'avant, ils meurent, ils vont voir sa femme, on oublie que le mari, il est parti. Allah, et nous, on s'occupe de lui, on s'occupe de toi. Regardez des choses. Allah, Adina, juste pour clôturer ce chapitre, la semaine dernière, on commencera. Je veux évoquer أفضل أوقات الذكر. أفضل أوقات الذكر هي كما قلنا الصباح de après la prière du subh jusqu'à salat al subh ou من العصر إلى المغرب. من بعد salat al subh إلى من بعد salat al subh إلى شروق الشمس le début de matinée et le soir de العصر jusqu'à المغرب ça c'est le meilleur temps pour évoquer Allah سبحانه وتعالى. واضح؟ هذه أفضل الأوقات. وكذلك من أفضل الأوقات كما يقول العلماء je dis ce que l'a dit le Cheikh Cheikh Abdel Zestri Hafidhahullah أعظم أوقات وأفضل أوقات التسبيح هي في الصباح والمساء أفضل أوقات pour te faire le tasbih سبحان الله سبحان الله autant que tu peux سيسبح يستغفر يحمد الله هي في الصباح والمساء لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى يقول فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون سبحان الله قال le matin et سبحان الله le soir le meilleur des temps pour faire le tasbih, c'est subhanallah dans la matinée et subhanallah entre l'asr et le maghrib. Quand le soleil se lève, il va adorer le soleil, il va se prosterner, toi tu adores le vivant qui ne meurt pas. Le soleil vient se coucher, il adore, toi tu adores Allah, le vivant qui ne meurt pas. Regardez, la créature, elle vient, elle part. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, c'est le vivant, il ne meurt pas. Je médite, l'alternance du jour et la nuit, c'est des signes. Donc un des meilleurs temps pour le tasbih, c'est le matin et le soir. Et afdal awqat, ça l'avait dit au salat à l'Nabi, le fait de prier sur le prophète. Mais Afdal Afkar, une des meilleures évocations, c'est le salat à l'Nabi. Allahumma salli wa sallam à l'Nabi Muhammad. Ceux qui ont assisté au Jumu'ah, alhamdulillah, on en a parlé. On a dit que le salat à l'Nabi, il y a beaucoup de récompenses. Ça efface les péchés. Et l'insan, min alamat, mahabbat al-Nabi, parmi les signes qui montrent que tu aimes le prophète, il y a le salat à l'Nabi. إذا ذكرت النبي عليه الصلاة والسلام وصليت عليه كثيرا فأنت تحبه وإذا صليت على النبي قليلا فأنت لا تحبه كثيرا Si tu évoques le prophète عليه الصلاة والسلام que peu, ça veut dire que tu l'aimes pas beaucoup كما قالت العرب من أحب شيء أكثر من ذكر Celui qui aime une chose, il en parle beaucoup Il aime les voitures, il fait que parler des voitures Il aime le prophète, il fait que prier sur le prophète Il aime Allah, il fait que évoquer Allah La langue c'est un bon indice Et on avait dit, ce qu'a dit un de ses sœurs tabi'in, « Khislatani, idha salouhata min al-abd, salouha » Deux choses, si elles sont bonnes, le reste il est bon, c'est quoi ? La prière, as-salat, wal-lisan. As-salat, wal-lisan. La prière et la langue. Tu veux voir quelqu'un, vient demander ta fille, ta sœur, regarde la prière de la personne et sa langue. Avec la langue, tu vois ce frère là ou pas, il parle pas des gens, il fait du vécu, etc. Et la prière. Hein, l'imizel, ça c'est un critère de la personne. Personne ne se regarde. La prière et la langue. L'isan, qu'est-ce que l'isan? Rasoul alayhi sallallahu sallam قال أكثر خطايا بني آدم من الإسلام. La plupart des péchés du fils d'Adam viennent de la langue. Cette langue-là, c'est petit, mais ça fait des grands péchés. Avec la langue, tu peux insulter Allah. Tu peux faire une guerre. Avec la langue, il fait une fatwa sans science, il peut déclencher une guerre civile. Avec la langue, il est assis, il a une guerre. Regardez, personne n'est taqallâ. Donc, قلنا من أفضل أوقات الذكر والتسبيح الصباح والمساء ومن أفضل أوقات الصلاة على النبي le fait de prier sur le prophète c'est bien tous les jours
mais surtout la nuit du vendredi et le jour du vendredi. Et là, le Rasoul alayhi salatu wassalam قال اكثر من الصلاه علي ليله الجمعه ويوم الجمعه. صلوا على النبي كثيرا خاصه le jour du vendredi et la nuit du vendredi, ça veut dire jeudi soir après la prière de maghrib. Le fait de beaucoup prier sur le prophète, c'est important aussi. Et quand il y a l'istighfar, l'istighfar, ibadah jalila, c'est très bien l'istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Et c'est quand le meilleur temps pour faire l'istighfar? Ibn Kathir, rahimahullah, dit Afdhal awqat istighfar hiya fi al-ashab, à la période du suhoor, le dernier tiers de la nuit, à la fin, avant la prière de subah d'une heure, 45 minutes. Cette période-là, c'est une des meilleures périodes pour faire l'istighfar. Minimum, le mieux, c'est prier, bien sûr. Enseigne, salli, on fait salat, astaghfirullah. Le mieux, la personne, il prie. La meilleure des prières, non obligatoire, c'est la nuit. Et dans la prière, il demande pardon. Maintenant, comme il a dit, nous pouvons faire Allah, man lam yastata al-qiyam fal-ashab, fal yastaghfir fal-ashab. Celui qui n'arrive pas à prier la nuit, à la dernière période de la nuit, avant subah, qu'ils disent beaucoup, astaghfirullah. لأن الله سبحانه وتعالى ماذا قال وبالأسحار هم يستغفرون والمستغفرين بالأسحار ما لا جي وبالأسحار على طريق السحور يجي استغفر الله استغفر الله استغفر الله إذا صلى الغسيل يجي والمستغفرين بالأسحار في سكي دوما بردوف على طريق السحور وتقدير سيد الدمية وبريود استغفر لماذا أخذ يوم تشوف على غيره بقوة لا غيب كل جي القفاة عليه الصلاة والسلام قال صلوا بالليل والناس النيام خيل أمير جايدون. On a dit, c'est une règle dans la religion, dans l'islam, quand les gens ils sont loin d'Allah, quand les gens ils sont distraits, ils ne pensent pas à Allah, et toi tu penses à Allah, la récompense devient énorme. Avant ce soir, à la dernière période de la nuit, quasiment tout le monde y dort. Que ce soit les gens de la nuit qui étaient à la haram, ou les gens de la halal qui sont sur leur lit. Mais peu de gens ils se rappellent d'Allah. La période avant ce soir, d'une heure 45 minutes, il y a peu de gens qui pensent à Allah. Et toi tu as pensé à Allah et tu as fait de la haram. Ou tu n'as pas pu, tu es malade, tu es handicapé, ou tu ne peux pas, etc. Au moins, astaghfirullah, celui qui ne peut pas le haut, il peut le bas. Je ne peux pas le maximum, je peux le minimum. Je n'arrive pas à prier la nuit, je ne suis pas en arrêt, etc., etc. Au moins, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sinon, le meilleur temps pour l'istighfar, ça ne veut pas dire que ce n'est pas bon ailleurs, mais c'est un des meilleurs temps, c'est l'istighfar et l'ashab. Voilà. C'est bon, les frères? Il y a une question concernant le zikr? Une question, les frères? Après ça, je ne parlerai plus de zikr. On va passer aux jeunes, on va parler de sadaqa, on va parler d'autres choses. Donc, s'il y a une question, on est entre nous, alhamdoulilah. Il faut apprendre. Des fois, on comprend mal la chose. Après, vous allez dire, le frère, il a dit. Tant qu'on est entre nous, on règle l'ambiguïté. Tout ce qui est invocation avant de manger, on le dit au devoir ou avant basse? Je ne connais pas de. Il y en a qui disent. Ce que je connais dans ce contexte, c'est que si j'invite une personne, c'est mon droit, en tant que personne qui invite telle personne, qui me fasse entendre Bismillah. C'est un de mes droits. Si moi je t'invite, c'est mon droit que tu dises Bismillah avant pour que je t'entende. Parmi la politesse du repas que je t'ai offert. Maintenant, à part ça, l'essentiel, comme on a dit, Bismillah, de tahrik l'isan, en bougeant la lèvre et les langues. Bismillah, maintenant, si tes enfants ne t'ont jamais vu manger, etc., tu le vas prendre, tu peux le dire avant. Sinon, avant, toi, avant, pas, je ne connais pas de délit. Voilà. L'essentiel, ce n'est pas dans ton cœur, tu le dis avec la langue et les lèvres. Voilà. On a dit, le mieux, c'est d'évoquer Allah en étant pur. Il y a un Rasoul, alayhi salatu wassalam, une fois il est passé quelqu'un, il lui a dit, assalamu alaykum. Il lui a passé salam, il a mis un peu de temps, il a fait tayammum sur le mur, il y avait de la terre, etc. Et il lui a dit, wa alaykum assalam. Il a dit, karehtu an adhkura Allah ala ghayri tahara. J'ai détesté d'évoquer Allah sans être pur. Na'khudh min hadha al-hadith inna adh-dhikr. بالطهارة أفضل لكن جائز إن كنت على غير طهارة لأن المؤمن كما جاء في الحديث لا ينجس المسلمان est toujours pur mais c'est mieux d'avoir ses ablutions etc d'être pur pour faire le ذكر maintenant si tu n'es pas pur tu peux le faire quand même mais c'est mieux من أداب الذكر الإنسان يكون على طهارة متواضع و etc واضح. Une autre question? Oui. Les invocations en français, si tu parles trop de langue arabe, tu peux les faire en français, les invocations? Comment? Subhanallah, tu peux en arabe? Oui, non, mais par exemple, quand tu fais des demandes dans ta... Ça, c'est toi, tu peux en français. Mais là, subhanallah, alhamdulillah, ça, c'est en arabe, alhamdulillah. Et
Frère, si tu peux, mais là c'est un autre thème. Là, on peut parler d'évocation. Toute chose, il y a Allah, subhanallah, astaghfirullah, ça c'est un arabe. Pour avoir la récompense et le fruit qu'on veut, c'est un arabe. Une autre question, mes frères. N'hésitez pas, parfois on croit. J'ai une petite question, d'accord. Lorsqu'on est en salaire, on est en train de faire quelque chose, est-ce qu'on en évoque? Tu peux. Rasoul alayhi salatu salam, Aïcha disait Kana yadhkur Allah fi kulli ahyana. Il évoquait Allah toujours. D'ailleurs, regardez, 24 heures dans la personne, toujours, chaque chose, il y a quelque chose à faire. Sauf quand tu es dans les toilettes et juste avant d'être avec sa femme, il y a quelque chose à dire. À part ces moments-là, il y a toujours quelque chose à dire. Même avant d'être avec sa femme, on dit Bismillah, Allahumma jannibna shaytan, jannibna shaytan ala razakhana. Bismillah, comme ça l'enfant il sera préservé. Préserve-moi du shaytan et préserve ce que j'aurai du shaytan. Et avant de rentrer, on dit aux toilettes, on dit Bismillah, akramakum Allah. Et quand on rentre, on dit, quand on sort, on dit Refranak, Allah pardonne-moi. Et là, ils ont dit d'ailleurs, pourquoi Refranak? Parce que je demande pardon à Allah, je n'ai pas évoqué Allah. Mais il y en a, ils ont dit non, ça c'est faible. On dit Allah pardonne-moi, parce que quand j'ai allégé mon corps du poison, de l'urine qu'il y avait dedans, je demande à Allah qui m'allège du péché, qui est un poison pour mon corps et mon qiyama. Voilà. Vous avez compris? À part le moment toilette et à part l'autre moment, pendant toute la journée, on évoque Allah. Je conduis, je peux évoquer Allah. C'est une adoration facile. Debout, assis, allongé. Allongé, j'évoque Allah. Je conduis, je peux évoquer Allah. Facile. Voilà. Allah, il a dit, Dhakrin Allah kafir. On l'a cité, la personne était chez le coiffeur. Il lui a dit, un des plus d'avant, il lui a dit, arrête de bouger tes lèvres. Il lui a dit, arrête le soleil, je vais arrêter de bouger mes lèvres. Ils évoquaient Allah toujours. Jusqu'à la porte de notre ami, quand on lui posait une question, il disait, Elfimana, astaghfirullah. Mille fois, 100 fois 10, astaghfirullah, il disait. Ibn Taymiyyah, c'est pour ça que je suis pas maintenant à part de lui. Nous, peut-être, toute notre vie, on n'a pas dit 1000 fois. Mais on a dit, c'est, voilà, astaghfirullah. Et après 2 minutes, il nous fait le péché. Astaghfirullah, astaghfirullah, personne. Et c'est un entraînement. Le cœur, il s'habitue. Aujourd'hui, je fais 10, demain, je fais 20. Et l'essentiel, je fais pour Allah, et je fais comme le prophète, alayhi salatu wassalam. Adhkur Allah, lillah, et j'évoque Allah. Parce qu'on peut évoquer Allah, c'est une maladie, c'est une ressemblance aux hypocrites. On doit évoquer Allah. Tu les vois qui t'évoquent, ça ne passe pas si on peut en faire le coup. Voilà. Hachmi, j'ai une question. J'avais une question, mais. Vas-y, t'as cherché. C'est bon, le frère. Mais Allah, ta'ala, j'ai un intégrine, Allah, kathir. Demande à Allah, il fasse qu'on évoque beaucoup. Et qu'il nous fasse rentrer au paradis sans jugement et châtiment. Allahumma, t'chenna al-jannah bila hisab al-adhab. Barakallahu fikum.